Wa ammal kubra, tanda kiamat rayeuk, yang pertama keluar khuruji al-Mahdi. Fa awwaluha khurujul Mahdi. Yang pertama tanda kiamat rayeuk adalah teubiet Imam Mahdi. Nah, ho Imam Mahdi nyan, beliau adalah seorang laki-laki yang agung. Artinya lelaki yang terhormat kedudukan. Soe po aneuk geuh nyan? Min waladi Fatimah. Aneuk daripada cucoe Siti Fatimah. Siti Fatimah nyan toh aneuk baginda Nabi Muhammad. Makna jih peue? Imam Mahdi adalah cot cah cot keturunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue tugaih geuh nyan lam donya nyoe? Yamla'ul ard, gobnyan berbicara memenuhi dunia dengan keadilan. Kama mala'ta zulman wa jauran, sebagaimana dipenuhi dalam, sebagaimana terpenuhi dunia dengan kegelapan. Watée trok geuh nyan, seupôt nyan gadôh. Nah, meunyoe lagée tapeuleueh lampu nyoe, tapeuleueh lampu nyoe, seupôt jih mandum. Ha, di tapeuleueh lampu meutrang deuh keunoe, deuh keudeh. Ha, artinya cahaya. Ha, cahaya kebenaran, Al-Mahdi, gelar. Meunyoe nan droe gobnyan, ha, gobnyan manusia biasa, pembawaan gobnyan biasa-biasa, oleh nyan keadaan gobnyan pembawa cahaya, siang dan malam gobnyan berbicara tentang agama, oleh nyan lom ureuëng nyang na lam donya bak watée nyan neupeugét keuteunangan, na ukuran teunang, trok bak tingkét dalam awan aman. Berarti bak watée nyan na, hana lé ureuëng seurakah beureuwakai nyang timbak tingkét deungon idéh nyan. Ha, yak thon nyoe, yak thon jih, huköm wilayah nyan. Ha. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tadhhabud dunya wa la tanqadi hatta yamliku rajul min ahli baiti." Nyoe ka teukeujot keusimpulan nyang tapeugah bunoe, "La yaqumus sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis." Meunyoe dalam hadis Rasulullah, "La tadhhabud dunya," hana gadôh donya, hana ancô donya, hatta yamlika, sehingga geupimpin donya nyoe lé sidroe ureuëng agam daripada ahli keuluwarga lôn, nan gobnyan ismuhu ismi, namanya siapa? Muhammad. Wa khalquhu khalqi, bentuk paras, pembawaan seperti. Meunyoe geutanyoe na tabeuet kitab Khulasah, na tabeuet kitab putra nan, Syama'il Muhammadiyah, na tabeuet kitab nyan, artinya sikap Nabi hari-hari, poros bukan postur tubuh Nabi dan lain sebagainya, meunyoe teukeudi nyan Imam Mahdi yang sebenarnya, beliau mirip dengan Rasulullah. Jadi kan, ureuëng peugah tentang Imam Mahdi, na lagée berita-berita kan Imam Mahdi kan na. Peugah Imam Mahdi nyang ka na di gampông jih, nyang kita ka kubur juga. Nah, Imam Mahdi nyan kan lagée kai peugah-peugah dulu. Nah, ureuëng peugah Imam Mahdi, ureuëng nyan na pertanyaan, Mahdi dah. Kauna ilée Muhammad Yakub, kauna. Nah, Muhammad Yakub. Nah, mungkin nam dalil-dalil. Nah. Imam Mahdi nyan nan peugah. Dia nanti keluar pada waktu yang telah dijanjikan. Pajan neupeulahé lé Allah, ka lheueh na dalam ilmu Allah. Al-Mahdi huwa min waladi Fatimah. Tanyoe nyan. Habib Said, keturunan Rasulullah. Nan lagée nan Nabi. Man Mahdi, pakon lé Mahdi? Karena beliau tugas hari-hari hanya mengarahkan manusia yang tinggal dalam dunia untuk ingat ke Allah, mengamalkan syariat baginda Nabi Muhammad. La tadhhabud dunya hatta yamlika ruqyah. Hana jadeh kiamat, hana gadôh dunia. Artinya keubutuhan dunia nyoe hana gadôh, kecuali ngon trok Imam Mahdi. Peue buet trok Imam Mahdi nyan, nyan jak peuselesai masalah. Nyan awak teuka geuteubiet geuh nyan, Yahudi bukan menerima. Tahu nyang tukang bantu Yahudi, nyang tukang bantu Yahudi droe. Tidak ada seorang pun yang bisa menghancurkan mereka kecuali hanya Allah. Kiban cara neubantu lé Allah, nah, cara droe teuh. Nah, bèk ka peugah droe teuh. Memang kiban cara nyang teujadi awak Yahudi uroe nyoe na rata lungki, mana até geupoh awak, até geupoh, até geubantu lé Allah Taala jameun, tho, teuntra Abrahah. Kan siklap-siklap maté lé Allah. Wa arsala alaihim tairan ababil, geukirém cicém ababil lé Allah Taala saboh rombongan. Peurintah Allah Taala geuyue po cicém geuyue jak lam nuraka, geuyue jok lam batée Sijjil. Na aneuk batée nyang iduek dalam neuraka Sijjil, aneuk batée halo-halo, bara api keucil, hana raya-raya that, ubé-bé kacang ijo. Ubé jih reugam ngon gaki jih. Ubé jih reugam ngon babah jih, ubé jih ikam ngon babah. Iteubiet aneuk batée daripada neuraka Sijjil, imé u luwa, itiek imat ateueh ulée teuntra Abrahah, angob idong saja. Jih lah. Amu watée Allah Taala ka neujok keusimpulan, tanyoe manusia. Ya. Rupanya, até brat-brat that brok akai tu. Até brat-brat that brok, nuraka nyang rupanya nyang dua. Geupeugah tamong nuraka, tamong watée tutong nuraka, jeuet bak nuraka, ka até trok, até trok bak uroe kiamat, ya kan? Awak Abrahah geutôb ngon nuraka, gohlom trok ngon nuraka. Nyan keujadian jameun watée gohlom lahé Nabi Muhammad. Watée gohlom lahé Rasulullah. Ya. Nyang keudua, tanda keudua, donya ka jadi kiamat, khurujud Dajjal. Keuluar Dajjal pada akhé zaman. Ya beutali Allah, neubi bala lé Allah Taala ngon sabab trok Dajjal keupada manusia nyang tinggai bak watée nyan, dan Allah Taala neubri kuasa keupada Dajjal di ateueh padum-padum boh urusan, nyang urusan nyang dipeugét lé Dajjal dapat mengalahkan akal sehat. Dan heranlah orang-orang yang masih punya pikiran. Dia mampu memutarbalikkan fakta, dan dia itu bisa menipu kebanyakan daripada manusia. Dan Allah Taala geupeuseubut ata nyan. Keu soe neupeuseubut? Keujadian nyan neupeuseubut bak Dajjal, dan Allah Taala akan neupeuteutap ureuëng-ureuëng nyang neupeuteutap lé Allah dalam sa'adat nyan han goyang. La yaghtarru, hana goyang, han reuloh ureuëng-ureuëng nyang iman geuhnyan neujaga lé Allah. Maka geutanyoe, aneuk keuturonan tanyoe, mandum geutanyoe nyoe, ahli keuturonan geutanyoe, guru geutanyoe, tameudoa bèk dibantu lé Dajjal. Meunyoe peureulèe bèk bantu, jaga keu Allah, na teujaga geutanyoe dan keuluwarga tanyoe lé Allah. Nah, nyang neuyue lé Allah Taala, hai tanyoe lam donya nyoe lagèe na droe nyoe, tapi meunoe, karena lagèe neupeugah lé Imam Syafi'i, kalau kamu tidak mampu menjaga agamamu, kalau kamu tidak mampu berdiri pada barisan orang yang sedang memperjuangkan agamamu, paling tidak engkau tidak berdiri di belakang musuh orang yang memusuhi agamamu. Hana tapeuteuk agama lé geutanyoe, bèk rôh tanyoe ureuëng dukong musoh. Ék na mantong ka jeuet. Hana peue tabi lé geutanyoe keu ureuëng peutheun agama. Bèk rôh geutanyoe mantong ureuëng peuleumah jalan ngon neutanya agama bak ureuëng nyang reuncana tanya agama. Ya. Nyang ka hana ék ka tentu. Nah, bèk tapeungeut, bèk tatipu, bèk takhianat. Nah. Man pat taturi tajieun nyan tatrok keu gohlom, artinya tanda paling top. Wa min amarati, dan di antara tanda-tanda dekat keluarnya qurbi khurujihi, dekat keluarnya Dajjal, itu qillatul amri bil ma'ruf wa naha 'anil munkar. Sangat sedikit di ateueh rhueng donya ureuëng nyang peujak amar ma'ruf, ureuëng nyang teugah ata nyang mungkar. Nyan tajieun beutika. Tinggai bit mantap, teubleuet, teubiet. Meunan kira-kira. Meunyoe maksiet ka rata sagoe, ureuëng pukoe bak keubaikan hana lé, alah urusan kah lah nyan, ka meunan ka peuteubiet teututoe. Nah, itu artinya, bah, meunan jadi urusan droe nyang gom, buet gom na droe Tuhan, uroe kiamat inoe, idéh tameuleueh-leueh. Artinya, geutanyoe ka cuek dengan masalah. Na ureuëng hana seumayang, hana seumayang ka teutan. Na ureuëng ceumeucue, ka ceumeucue kaju. Na ureuëng peubuet salah, ka peubuet kaju. Nyang bék ka pakat lôn, nyang bék pulan, nyang bék puléh. Tanyoe tidak lagi mau mengajak yang ma'ruf, tidak mau lagi berbicara mana yang munkar. Artinya, khalifah pun sudah tidak ada lagi dalam dunia. Soe khalifah? Amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah. Ureuëng nyang peugah amar ma'ruf nahi munkar, nyan keuh nyan khalifah Allah. Meunyoe nyan ka hana lé, dan jeuet teungku tinggai hileue minèk, hileue teuti. Adak jeuet hana teuntèe. Nah, cuma ureuëng nyan ka timang-timang. Nyoe geutanyoe ureuëng udeb bak 2023 nyoe. Ka timang-timang lé geutanyoe. Tajingien ikeue geutanyoe uroe nyoe, sajan geutanyoe. Le göt peue le brok. Meunyoe hana lé ata göt, pakon hana soe peudeuh ata göt nyan. Meunyoe le ata brok, pakon hana soe lawan ata nyan. Hana lé keukuatan tapeugah hana lé geutanyoe. Nyan sama dengan ka trok watèe. Peue trok watèe? Dajjal, dia hadir untuk menjumpai manusia. Nauzubillah min dzalik. Nyan tapeugah nyoe watèe keue-keue teuh. Tengok hana tapeugah, hana tapeugah bak daerah gob, daerah droe teuh mantong. Ikeue geutanyoe, ikeue geutanyoe, sampéng geutanyoe, uyueng nyoe na. Miyueb ateueh ka sabat ureuëng. Kiban keuneuk peugah? Hai, kiban keuneuk peugah? Nyan geupeugah lagèe keuneuk trok. Nyoe Palestina prang raya payah, meunyoe jateuh prang bit-bit-bit laju-laju. Nyoe kita kalau hai ke berita apa nyan, hana pat percaya, awak galak-galak penulis, hai tulis-tulis, jukron, hai jukron, jukron nyan hana pat percaya lé nyan. Tetapi itu nyata. Artinya para penguasa dunia, mereka membuka mata. Di Palestina, Amerika juga. Oleh nyan ureuëng nyang musoh deungon Amerika juga. Awaknyan deungon ureuëng Islam, deungon nyang po jih. Mah nyang bang ni. Maka teukeudi awak Rusia, awak China, awak nyoe, awak jih, nyang awaknyan deungon itu Palestina. Nyang tujuan ke, ha, ini ureuëng Palestina nyoe kan hidup diri. Ha, di Amerika, Israel itu. Nyang tujuan jih, nyan keuneuk prang donya keulhèe. Nyan watèe prang donya keulhèe nyan hana lé peugah soe ngon soe muprang. Dalam saudara ada peperangan yang terbuka. Jadi ubena janji beutôi tu. Ha, neucabot mandum ata nyan lé Allah, yang ada cuma huru-hara. Oi, tanyoe tabeudôh tajak cok posisi aman, ya lah, hai tadi, kamu nanti tanyoe pedagang tuan mana pulang boleh minggu dulu, maka itu juga kesalahan fatal. Nah, nyoe, nyoe cara paling selamat, teruslah melakukan jihad fi sabilillah. Peue jihad? Jihad geutanyoe dengan cara droe teuh, melawan syaitan, melawan iblis, melawan semuanya, melawan, menyelamatkan aneuk generasi geutanyoe, keluarga geutanyoe daripada bujuk rayu permusuhan musuh Allah, yaitu iblis, nafsu, dunia yang dapat menghancurkan akhirat, manusia yang mengajak kita untuk melawan syariat. Nyan musuh. Maka nyang musoh bagi, lagèe na peugah lé Allah Taala, musoh nyan hana geubipa. Fahdzarhum. Na peugah lé Allah Taala, ngon musoh nyan hati-hati. Bèk toe that, bèk jiôh that. Artinya, nyan cara-cara tanyoe lah, nyan ka peureulèe dikira. Iban cara tamuluk, iban nu, iban mudik. Nyan bandum na cara.